Faatalofa atu i lau faafofogaaga Samoa i lenei foi aso fou, malo le soifua. Le tautua faifaipea lau Samoa Entertainment TV mai Samoa, ae usi mai o le faafofoga i le faaopoopoga o ana atamua i lenei aso. Ua tautino mai e le Pulega o le Samoa Airways le mafuaaga tonu lava o le taofia o ana faigamalaga i le aso Lulu o le vaiaso talu ai mai Fagalii i Amerika Samoa. Na tatou mua'i faailoa atu ai le ta o le 10 i le po o le aso Lua talu ai ae faatoa logo pasese mo suiga o malaga a le Samoa Airways mo le aso Lulu mai Fagalii i Faleolo i mafuaaga e pei o le maua uma o ave vaalele i le fulū, ae suia atu ai loa ina faaaoga le Talofa Airways mai Faleolo i Amerika Samoa i Tafuna. Peitai ua faamaonia mai le Afioga i le Pule Sili o le Ofisa o le Samoa Airways i Apia le Susuga Fauoo Fatu Tielu. Ina ua tatou fesiligia i le taeao analeila, na ala ona taofia ona o drug test po o suesuega o fualaau faasaina i le toto o kapeteni. O le isi kapeteni na valaau mai ua ma'i, ae aafia le isi kapeteni i le drug test e positive. Peitai na toe fo'i lava faigamalaga masani ai i le aso na sosoo ai le aso Tofi. Ae tolu mafuaaga na tupu uma lava i le taimi lena o le vaiaso tolu ai pei ona saunoa le Ofisa Sili. O le ma'i o le isi kapeteni, maua le isi i le positive drug test, ae ua ova i itula lele o le isi kapeteni. Ae talu mai le Aso Tofi talu ai, ua toe fo'i uma lava i tulaga masani ai mai Fagalii i Tafuna. E toalima kapeteni, lua na mama'i le isi sa annual leave i Niu Sila, ae o le isi na ova ona itula faigaluega e manaomia ona malolo. E lua vaalele le Samoa Airways o i ai nei ae na o le tasi lava e fealuai vagana ua manaomia vaa e lua ona faaaoga uma lea pei ona saunoa Fauoo. Peitai, o le isi vaa na ave e faaleleia mai Kanata e toe fo'i mai i se taimi o le tausaga nei. Tala tuliloa o le poloketi miliona tālā a le Malo le ono masina talu mai Aukuso o le 2024, na faamaonia ai e le Kapeneta le faamatuuina atu lea o le miliona lona tolu i ona vaevaega e lua, 70% ma le 30%. Faatusa i le miliona muamua ma le miliona lona lua sa faamatuu atu i vaevaega e tolu, ae o le miliona lona tolu lea ua maitauina le vave o le alu o le taimi e ao foi ona fua i ai le faamatuu atu o tupe mo tagata e ana le atunuu ia soifua lelei e aofia ai ma tagata e i ai manaoga tumau i auaunaga mo le faaleleia o aiga, siitia o le soifua maloloina ma le suavai maua. E mea tau atinae o le soifua maloloina lea ua faia polokalame mo le silafia lautele ma maua fesoasoani muamua ma isi, ae o tulaga tau i aoaoga ua siitia faleaoga, o le faatotogaina i nofoa ma laulau o mea e faatino ai galuega a faiaoga, computers, ma faatupeina o aoga a fanau i Iunivesite. Mea tau i agaifanua, o le toe faalauiloa o ie lalaga o oloa taulima ma le totoina o laufala. Suiga o le tau o aoaoga mo le nofo silafia i suiga o le tau i atinae o faatoaga ma faigafaiva, faateleina o manupapalagi ma loʻiloʻi ua maua mea faigaluega mo faatoaga i fanua ma le sami o le polokalame uluai seleselega, polokalame o le uluai seleselega i le atunuu atoa. Turisi, o le faaauau o atinae i nuu ma le faamatagofieina o atinae o taaloga, o aoaoga o taaloga ma polokalame faamalositino O galuega tetele o le faaleleia o auala ma ua faailoa mai foi e le Malo e tolu itumalo lea ua faamatuu atu i ai ana vaegatupe muamua o le latou miliona lona tolu, le $700,000. Ae tele isi vaegatupe faamatuu pe a taunuu i totonu lipoti o latou tala o le tupe mo latou miliona lona lua ma le work plan mo fuafuaga faataatitia e faaaoga i ai le latou miliona lona tolu. E taua le faamatuu atu o le $5 miliona a le itumalo i le uma ane o le nofoaiga ma atagia mai ai sao o le Malo i le faaaofia ai o ona tagata i faamanuiaga e pei ona taua i luga, ae o le faaauau ai pea ona maua o nā tamaoaiga. O le kamupani a le Samsung Niu Sila lea ua aapa mai iā Samoa e aveese atu ana otaota o lapisi o oloa uila. O le faapaaga a le kamupani lea o le Samsung Electronic Company Limited ma le Blue Orca and Echo ua mafai ai ona aveesea atu le tusa o le 38 tane o masini leaga ua le toe manaomia mai le Pasefika i motu e pei o Fiti, Samoa, Toga ma le Atu Kuki. O lapisi sili ia ona tele i Samoa, ae laitiiti lava avanoa o maua mo le faatama'iaina, ma galulue faatasi ai le Blue Orca, Samsung ma le Echo, ma le Star Tokelau Association Recyclers e aveese atu ma Samoa le 12,911 kilo o otaota o masini uila mai Samoa mo Niu Sila mo le toe faaaogaina, gaosia ai nisi mea aoga i le faapaaga ma le Swire Shippings Moana Taka Partnership. Ua sefe mai ai laufanua i le tusa o le 76.35 kilokalama o nā otaota oona, ae o le 3,702 kilokalama o kasa oona e aafia ai le siosiomaga o laau o faamoemoe i ai le tagata soifua. O le 2024 e pei ona taua i le faamatalaga faalauaitele, na ao ese atu ai e le Samsung New Zealand ma le Blue Orca otaota o masini sa faaaoga ai le uila mai le Pasefika i Fiti, Samoa, Toga, o le Atu Kuki ma Timor-Leste, ma iloa ai le tele o nai ituaiga otaota e le o mafai ona pulea mo le puipuiga o le siosiomaga. Ina ua vaevae nā otaota ma iloa ai, o le aofaiga atoa e 38,502 kilokalama o kasa oona ua mafai ona sefe ai le laueleele 11,042 kilokalama. O otaota o masini uila mai nofoaga e tiai ai lapisi e 228 kilokalama. Mo Fiti lava ia, e oo atu i le 4,328 kilo o ana lapisi tiai, 1,240 kilo green gas emission avoided, ma le 25.6 o otaota oona e ono faaleagaina ai le laueleele. I Toga, 13,860 ana e-waste collected, ae 3,970 greenhouse gas emissions avoided, 81.99 kilo o toxic metals, ia po o uamea oloa lapisi mai le faatafuna. Ae i le tatou atunuu, e 12,900 kilokalama o lapisi na aoina, 3,700 kilokalama o masini leaga e ono faaleaga ai ia le laueleele, ma le 76.35 kilokalama o oloa uila faapea ona ao ese mai i le lapisi. E ta ane le 10 faasolo atu i le aoauli o le aso, 18 Fepuali, ua taufa'i lolo'u launiu ae o lala o tamaligi ma pulu o le taulaga i Apia i le malolosi o Savili mai Matu i Sisifo. O le malolosi o Savili na molimauina ai fo'i galugalu papae pupu'u i le aloalo mai Mulinuu faasolo atu i le taulaga vaa i Matautu. Ma oo ane ai i le aoauli ua aumai le faasalalauga a le Pulega o Uafu i Apia, ua tapunia le uafu i Matautu seia se taimi talu tulaga loulouā o le tau, e pei o le faateteleina o galu ma auma o le gataifale. Ae o le tala lata mai o le tau, talu mai le 5 i le vaveao, na i ai fetaiaiga o timuga ma savili o le Pasefika i Saute o lo o taoto pea i Saute o Samoa, ma aumai ai uiga loulouā o le tau i luga ae o le atunuu. Ua tapunia ai nei le taulaga vaa i Matautu Tai, peitai, o le aoauli foi o le aso lea ua taunuu ai le faaaliga mai le Ofisa o le Faalapotopotoga Vaa a Samoa. Ua taofia malaga i le va o Upolu ma Savaii mo se taimi le tumau ona o tulaga loulouā o le tau ma le lē saogalemu o faigamalaga. O tala na o lenei foi aso, faafetai le tapuai mai ae manuia taualumaga o totoe se faaopoopoga i le taimi lenei i le aso a taeao.